Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ohin publika ona rezultadu selesaun ba estudante finalista sekundária no téknika vokasionál hamutuk 5701 atu asesu ba UNTL no Institutu Politékniku Betano. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura informa, husi númeru ne'e 5358 sei asesu ba UNTL no 343 sei asesu ba IPB. Ministériu Ensinu Superiór ho liña ministeriál sira ho UNTL no IPB hakarak avizu ba públiku asesu ingresu ba instituisaun rua ne'e. Totál ne'ebé hakarak atu asesu ingresu ba UNTL ho IPB maka hamutuk 5701. 5358 ne'e ba UNTL, 343 ba IPB. Agradese ba KAS, servisu de rigor, ha'u sempre halo akompañamentu ne'e, husu prosesu to'o ne'ebé ona. I ita-nia rejime nafatin hanesan uluk, iha rejime jerál no rejime espesiál. Husi rejime espesiál ne'e sei iha tan rejime sira seluk tan. Anu, orsida diretór jerál, eis-prezidente KAS bele esplika ba média. Mas hakarak hatete katak dadeer ne'e ofisialmente ita lansa ona asesu ingresu ba instituisaun rua. Talvés ema balu tau kestaun, mas se ema haree servisu ne'e, la'ós buat fasil. Ema tenke haree didi'ak ema nia valór, estudante sira-nia, tenke koloka sira tuir saida mak sira hili, opsaun sira. Mas dala ruma sai tiha, ita-nia maluk balu dehan, ai, UNTL hanesan ne'e, hanesan ne'e, simu estudante hanesan ne'e, hanesan ne'e, mas servisu KAS ne'e todan, la fasil. Profesór sira mai halo matéria ba ezame mós la'ós fasil. Matéria ne'ebé standar, difisil duni, hakarak lakohi. I ne'e importante tanba ita hakarak aposta ba estudante ne'ebé kualifikadu di'ak, para tama UNTL sira bele aprende, tama Politékniku Betano sira bele aprende ho di'ak. Ba estudante sira ne'ebé maka la admitidu atu asesu UNTL no IPB, governante ne'e dehan sira bele halo reklamasaun hasoru governu, hahú iha loron 10 to'o loron 16 fulan Fevereiru tinan 2026. UNTL sei hahú halo inskrisaun ba estudante foun iha loron 16 fulan Fevereiru no sei remata iha loron 11 fulan Marsu tinan 2026.